ole thlir tu le ngai thatu zong te in zawain chibai le vekule juni som pakwa sang ni som ni panga ni ya tun tuma chuanin Israel Iran USA boina te kanon update le don ani hey Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu an kom nakha aron viral na sakop maya Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuanin Iran hi kan tukdola mai va pa kan suahuna Pakistan hi kan next target turte chu an ni ti in thule la aron emaw maya Pakistan po hi aron chuai chimi evek hi antum le ni te po in nalangani Pakistan nenan boy hi chun India hi anin Israeli atan nge to don ti hi achiang rengani mo Israel tan chuanin Jewish ho tani chuanin hey an mani ngai theilo le an mani noi chimi tumtu Muslim ram thren khati chu va be masak mai kha athathina ni ti chuanin hey Pakistan po hianin Iran hi nuclear thuamin kan puyang te po an tiam amaro chu hey Israel hianin Iran may va pa kan santir huna Pakistan kan beile ang antimaw maya Bible khanin hun nunga chun Israel ram hi an doran tur thu kan muwa hengte hi akheng mayang ti alaw omtani eng poni sela update kan mu the angang hi kanan tar lang le ange ole kan kalthui ma in online games manga poisa lo theina betjili hilo mel shiat vero le Sunny Leon le Bengali Star Nusrat Jahan te poinan khela he game I install zo che hianin cheng zaria somriat pariat idong hal theiani mo athakop mai chuanin he game hi phone pay te Google Pay le bank transfer magina thun zom theya game khan ne na ichangani chuan GPay Google Pay le bank transfer mangin I account ham poisa kha anon thun mei donani tichuanin he game strong atama arin tlak MT hi kan om thina he game si arin tlak ni ngei turani Facebook lam review po athaviawani tichuanin in sign up khan cheng zaria somre pariat kha idong thei nga lani tichuanin he game si install na tur chu he comments lama hianin a link kan da a tichuanin lo click anga he game hi in khel thei mai donani om mai pate mut mai pate in mo games dang poisa lo thei lo na khel ai chon hetiang poisa lo theina ang chi games khel li athani mo mi in sumlak lu nanan mang to traina ni chuwang chuan betjeli games mang hian sumron lo chuak vela download na link chu comment section lama kan pine American mi pui zong zinga 16% le Republican 53% 10 Iran laka enroll andu lo American mi pui zong zinga 16% le Republican zinga 23% 10 America Iran rama enroll se antitung American mi pui zong zinga 56% le Republican zinga 61% in Iran nuclear program chungcha Iran nena in biak na ne Israel an thopa US mi le sa zong zinga 18% le Republican zong zinga 18% 10 in biak na ne trul anti low Republican 10 Iran nuclear program ain American thilphu zom lui tir tura vona an ngai zo Democrats lam ero in incentive fandu zo Israel in Iran ballistic missile ka thak nan ni som pani nu an chun zom theyang Iran in wave te now do azona ka chuan ching Iran hian an missile lui less sophisticated khatin Israel defense ti chen nan an mang zo mai thei Israel tan ral thuam lak khoma boi thak to don hey hi attritional warfare an ti chu Iranian ballistic missile pathuma tanga pangawe flame te chau an ka chu lain Israel interceptor missile so matranga som pangavil zelin lo danangai interceptor pakhazel hi dollar maktadoi som pani thata chuan se nangai e wangin Israel tan indona a hau takle Hamas nen kumthum anin do to boxi Israel economy tlaniam zel nen Iran nena indona hi an kalpui rei thei kher lo mai thei engpon isela Israel hian in leido an nga ema an ram economy hi chu athat viau hi arin om to big chi alawani Iran missile tun lai ber fatawan siam nan dollar noi nivel chau se nangai fatawan missile pakhatatan interceptor som pani vel angai ani chuan Israel tan a hau tak don hle ani Israel in Iranian hypersonic missile pakhat intercept turin dollar maktadoi za somli pali amang ti na ka nivel chungin Iran in tuna missile sangkha zanga som nivel te ya ka chun zom zel chuan Israel airspace iron solid fuel ballistic missile liana ka huna US in an puilo chuan an tal boi thei tlat ani dikanin Israel po boi ve thei an ni zia chu kan hreta eng po ni sela
Hamas ho nen kum thum don an buai to a tin missile an mang na sa to mo an voi khat mana po dollar nuai ni vel zel ani phei chuanin an ram economy hi a that lutuk hi arinom to big lovani chu wang chuan in do na hi chuanin ra tha chu alova amaro chu Israel tani chuanin Muslim ram te hi an do nge ngai ve ni nuclear an nei palvai ani chuanin jiwi so hi an chimit vekang ti de po hi a lo om ve ani tuna chuan zawat lau buanel kabin thule lai kanan chiar ve le ange kanin pedon lo khamen nei Traman US be puihna kapom Israel defense system in adai rai to don lo o Israel hi an boi ru ve view to ani ni zan thleng kan Israel Iran chu anin be chun zom zela ani rukna ani to Iran chu an hypersonic F-1 missile mangin Tel Aviv a bomba Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan kanin pedono ti in tramalo vona unconditional surrender chu achanga in the name of God the battle begin ti in Khamenei hian exa aposa heti rual hian US su avolok ngal bok Israel hian imin khan Iran khopui terena security headquarter ram bom chiat ti an soya hei baka hian district sompariata Iran sipai munte an bei baka university nena inzom Iran RG omna abeile bok Israel in lotling takin Iran hi boruak kaltlanga intona thunun ma se Iran missile laka anin vena man ruwa a hekleya US puihna adon lo chuan ni somranga sompani vela a in mang zo titi dona Iran missile lo kap thatu aro hi pakhat dollar makta doi thum man ania ava beina baka air defense lama Israel senso hi atam hleya Nitin dollar makta doi zani chuanga senga a hautak view Iran hian missile zali chuanga kap to US President Donald Trump hian Iran lakabe puihla hi apom to ni inama hnai tu senior attention Wall Street Journal an fril Iran in a nuclear althuam siam program ati to pangak ri ni inan soi Russia President Vladimir Putin chuan Israel nena indomek Iran chuan ral thuama puihna Russia nena adi lo thu asoya Reuters zona changin Iran Society chu Islamic Republic leadership noya hian anim pum khat thatok ni in asoi German diplomatic laminan soidanin Europe aram ro pui pathum Britain France le Germany foreign minister thau de chuan aktu zir tom ni khian Geneva Iran ne nuclear talk an nei don Iran in atum ni na atan an ngen na pum sakin United Nations Security Council chuan zir tom ni hian meeting an nei dona Israel le Iran indona kalmek an soitur thu council president Guyana chuan apuang Iranian state media tesoni zanzan live borkan Iran state television broadcast su hun reivak lo chung hek ani thuan puang Operation Rising Lion hian India economy aniam songin ang hong meulova hei hi achan ni beralang chu India hian insum don ton na lian tham marco trade lama Iran hi in ngana atan an man vak ngai lo wanga ni ya sensex su kar kalta zir tom ni atang khan ataniam te chiam lo ol lampo khovela anga pathum Saudi Arabia Venezuela le Iran an niya India la boy violo was beng lama ero oil harsa to le thung engpo ni sela ni so matranga ni kwa vela nin ka pani chuan Israel air defense te hianin ka chu aturan nei to don lo ni te po ina langa Israel lamhi trong trai puyan ngaya tin US kuta hian anin ngat vio ni US inam puilo ani phei chuanin a hau taklu lai ve bokani Donald Trump Iran beina kantel mai theih Juni som pakwa sang ni som ni panga IST chanchin bumi ten Iran beina hian itel ve don MT in Donald Trump an zota ani chuan katel mai theih tel lo mai theih ati Iran le Israel anin ral sai san khwale peka US President Donald Trump chon Iran be turin athupungin ruah manna siam to a thutluk na to final decision ero ala siam ri lo mai chawani Iran lal Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan Donald Trump an in surrender mai tura ati chu ahnol fit thlawa Iran hi America laka dawan kai tur kan nilowa ti burmai USC Israel tanpuin Iran a bevenga tani chuan an chunga siam that thei to lo chena rap thla ka thengang alati zui o Iran lampang poyen USC an lawak big lawani achan chu kum som ni te me mai an oil manin ral thu mano in check muk ve to mo chuwang chuanin an nga ve missile tunla in dona I chuanin hei jet fighter le missile manga in be ani to wangin sipai nga kha poimo waklawa Iran lampang hian missile ngemo za thi anei ve ni chanchin bumi ten Israel le US in Iran ho tu ti luman tum chungchang hi enge ingai dan ti in Russia President Vladimir Putin an zota
ani chuan he thu hi kalo hria a hemi chungchang hi ke chuan a soipok a soi du lo ati Iran hi trampui do nem ti in an zot le a Iran hian kan trampui na min la di lo reng ati Iran hian in engram puihna ma adil mi big lawani Iran hi lo ngai nem ngot theih hi an ni big chi lawani mo tun le hei chen hi ni ruk don an in kap towa Russia hi apuina an deal big lo tim Putin a tong kam takin apuina an deal ani suanin apui mai du melani Russia lam hian BBC chuan US in do thona F-16 F-22 le F-35 fighter jet le in do long lian the USS ni min aircraft carrier le guide missile destroyer thahem tham tak te chu Middle East lama anin tolson mekti afin fiato US un UK ne na Sibra Semo Diego Garcia emaw UK in do thona mun pui chu man ala deal ri low Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan ata tol te in Iran nuclear mun pui kan chu chemek zelani ati Tehran lam air defense system am bom chenwal to chu ani yang Tehran khopui chuan Israel missile an se pui ruat tuar tlok tamaya mi puin khopui kang an en thuplom maya ni Tehran a internet service ti top lailo kani Israel ram van sang a ven himna Reuters news agency ya William McLean John Harvey Mike Stone Andre Heaven Daniel Wallis le Mark Henriksen Israel ram van sang a thuma ven himna multi-layer defense sung chang an ron ziah klawa kalo hriat venial nual to ni wangin khan khar chong don ani Israel chuan Iran sangoi zon pui Hamas le Hezbollah te thlasom ni chung te meu tui thol hullova a be chiama wangin a kaiza a chhati ti towa Hamas le Hezbollah te fui portu le sum le pai ral thuam le fir fiaga chetna engkima thurwal pui tu Iran chu amal ta viau maya chu hun chu rem chana le in Israel chuan adam ko chu theinan Iran chu a be yangai ta tlatani zirtop ni som pathum tlaruk sang ni som ni panga khan a be ta chi arenga chuta le Iran chuan ballistic missile le drone tam tak mangin Israel a kap ta chiam maya kumsang kha zakwa som ko pakhada Gulf War Saddam Hussein a wanglai khan shoot missile kha alar viau maya Saddam Hussein man Kuwait aruna ahne laka US le Arab ramten Iraq runan tumta Saddam Hussein a chuan fin roll chu en ruling kamerap se chu ila ti in Israel ram hi kapila anin minron changlet nge yanga kanin do chuan Israel ram melma Arab ramten min pui du zo kang ti ril rupu in sweet missile somli pani line Israel ram akap ta dai mayani Israel a adu big lova a changlet lo tlat khata tang dai to khan US rampuina Israel chuan anti missile man ro chang kang tak alo bun dai to ani tuna Israel anti missile man ro neite long range arrow 2 and arrow 3 interceptor te hi non conventional warhead kap thei tura siamani asiam chuak tu chu Israel rama Israel Aerospace Industry ISRAI le Boeing BA.N te anni Davida virvom hi chu Israel rampon KM za atanga zani la atanga ballistic missile anon ka lo kap thasungzong tura siamani thung asiam tu chu Israel rama Rafael advanced defense system le US company pakhat RTX crop RTXN tunma a Raytheon company ti ya hriat ka ania Davida virvom hi in do thona drone le cruise missile kap thei tura duanani Iron Dome short range Iron Dome air defense system hi chu Gaza rama Hamas rocket ka chu kap thatura siamania US rampuina in Rafael advanced defense system siamania kumsang ni som pakhat khan an mangtran towa truck nunga an buna rocket te mortar te le boru ka thok drone te ka thlak na tura siamani kumsang ni som pasari khan Iron Dome mi an tuai thar le a tuifin riata long veng him tura duan ani tathung he Iron Dome hian melma ten rocket an lo ka chu khopui mihring bitna munat lak don le don lo a hretheya mihring bitna munat la lo tur chu an sezol chuata mai thina ni Iron Dome hi Israel rampon KM li atanga somsari atanga rocket anon ka chu lo kap thatura siamani US THAAD system US ni kumokro batla kan Israel nena the advanced anti-missile system THAAD the terminal high altitude area defense system antona THAAD America ram in venaman ro thatakaniya short medium le intermediate range ballistic missile te kap thatura siamani air to air defense ei chu helicopter le fighter jet aman chi ani thunga Israel ramtin zona anron ka drone te chu boru ka trangin air to air missile mangin anlo bituma
an kap thathrin ani hetiang man ro changkang tak takin Israel ram mi veng ma se inrin ni khat Israel sipai ho tu pakhat chuan heti hian a soi Israel ram boruak ven himna man ruate hi zazela somriat emaw somkuat chu an veng hlo tling ani ati asoyom zia chu Iran missile zongjong za hi chu an lo kap thathei bik lo ti na ani Iran missile in bir seva khopui damdo in a deng fu juni som pakwa sang isom ni panga Iran missile ka chu achuan Israel ram chim lam bir seva khopuya soroka damdo in a deng fu mi som thum panga in liaman tuar Tel Aviv khopui Israeli stock exchange po adeng bok Iran hian ballistic missile ala thur khung hnem ngang mai Iran hian hypersonic missile fate wana mangnual to a hypersonic missile hi athlo chak zong Mach 5 ania boru akari speed of sound kal ain a let nga in akal chakani dakar khatamel sang thum zariat som thum paru km sang ruza som sari pathuma chakin boru ka athok theia a target zone a bir ngal thei ani Israel chakna ringot hi chon Iran hi achu chaw thei don lo ti tak taka chon Israel dam kho chuanan hian ma kho sang Babylon le Persia lal teka pathian in lo ruat lok vek to a Israel in ma kho sanga Persia ram tuna Iran ram hi anomama ka asoi sa tura nilo Jeremiah le khabua khan pathian in ami te chu Babylon sala kumsam sari antan nuwa an rama an kirle tur thu a hrilti kan buwa hetianga an kirle theina tur hian lalku rakha pathian man ruwa atang don ani ama kha pathian hriak thi ani ya ti chuan BC zanga som thum pariat vel khan tu pek chu in pathian mi te chu an rama an kira temple cheto chuan din tharle aphal sakta ani Jerusalem chungchang thuwa din tharle ni ro se ti le temple chungchang thuwa alungphum te chu rem thatle ni ro se ti soitu chu kurani lovin pathian zok ani ti hria ila chu tiang chon Jerusalem khopui din tharle ani tur thu soitu chu pathian ani ya tin temple sak thatle ani theina tura phalna pe kura thin lunga khan na aron thok bok ani engpon isela Bible zirtina pomtu te hi chom Babylon le Persia isu kan shel arvio tuna Iran hi an niya man la ya polo ro pui to tuna Iran an ni wanga ne view na chan tur ka an nei big lo ani mo oilan nga akum som ni chuang zet ral thu man lo check call ve to wa Israel hian ngam view ma sela an air defense system ten clean lo chin an nei dona chu wang chuan US in an puyani lo chuan Israel hian chaw raw ek a thai ve thei reng ani oleng pon isela tuna tan chuan kan du tok le photang